mames. Hey guys, welcome to. Ah, I keep on forgetting the words. The words are gone from my mouth. I need them. Okay, one more time and that's it. Vale. Hey guys, we're at soccer and today we're gonna play the purple team. And purple team. Oh, yeah. I can't wait to get a goal. Yep. Miguel, stop the ball, run. Why? Stop the ball, run. Stop the ball, run. Stop the ball, turn around. Stop the ball, run. At least. Yeah, your long jump, right? Tu queres o teu sumo aqui ou ali perto da baliza? Oi. Tá bem. Eu te levo para ali. Tchau. No, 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 no. Aquí, aquí, aquí. Eu neste momento estou a caminho do ginásio, acabei de chegar aqui e vou dar uma boa segunda a todos. E vou fechar o vlog assim. Não se esqueçam de subscrever e deixar um comentário.